Hermanos, gracias por estar con nosotros y gracias hermanos de Guatemala que han venido a compartir. Creo que al hablar de cosmovisión es un tema muy amplio y muy profundo. To speak of what we say in the Maya, in Spanish translated cosmovision, it is a very profound and a very broad theme to try to speak about. No bastaría una tarde para desarrollar este tema. It couldn't be done in even one whole afternoon. Sin embargo, creo que se ha hablado un poco de lo que significa en nuestro entendimiento maya la autodeterminación, lo que son nuestras profecías y nuestros principios de convivencia. But I think that we have been able to share at least a little bit of what it is for us, our thoughts regarding self-determination, our understanding regarding our prophecies, and also the theme of living together with life. La autodeterminación de pueblos no inicia recientemente. The self-determination of our peoples didn't begin recently. Inició desde el momento mismo en que nuestros ancestros establecieron sus principios de vida y convivencia. It began when our ancestors first established the principles of living together and of life. Nuestros sagrados calendarios mayas hablan del destino. Our calendars speak of destiny. Se dice que el ser humano está predestinado a desarrollar sus habilidades. It is said that the human being is predestined to develop our abilities, Compartirlo con sus hermanos to share this with our brothers and sisters en un círculo de reciprocidad. in a cycle of reciprocity. Fueron perseguidos, Ever since when the invasion began and our ancestral people were persecuted, muchas cosas han cambiado, pero no todo está perdido. many things have changed, but not everything has been lost. El hermano Julio César habla de los tiempos de la luz, que son la nueva esperanza para las generaciones actuales. Our brother Cesar has spoken and shared with you about the stories of the teachings of the arrival of the ascension of the light, which is the hope which we all carry forward. Muchas veces nos perdemos en discursos muy complejos, Sometimes we get caught in discussions that are very complex, tratando de entender quién somos, trying to understand who we are, por qué estamos aquí, why are we here, hacia dónde vamos. and where are we going. Sin embargo, la explicación más sencilla es que nosotros somos parte del todo. Yet, the most simple explanation would be to say that we are part of everything. Somos uno más de los elementos que existen dentro de la Madre Tierra. We are one more element of life here on Mother Earth. Y nuestra obligación es convivir con ella y convivir entre nosotros respetando el orden natural de la vida. And our obligation is to share life with the Mother Earth, to share life with the other living things, and to respect the natural order. Así que los derechos indígenas no son nada nuevo. So our indigenous rights are nothing new. No son derechos que vienen de una constitución política de un Estado. They don't come from the constitution of a state. No salen de las Naciones Unidas. They don't come from the United Nations. Son derechos sagrados inherentes al ser humano desde el momento en que nace. They are inherent rights. They are sacred rights that come from the being of the human being that originates in the very moment of birth. Así que, sin embargo, es de reconocer que Naciones Unidas existe, que los estados existen, que las fronteras existen y se han establecido en nuestro territorio sin nuestro consentimiento. Yet it is to be acknowledged that yes, the states exist, yes, the United Nations exist, yes, the borders exist on our territories, but not with our permission. Con ellos tenemos que convivir y tenemos que negociar nuevamente a que respeten nuestra convivencia. With these elements we must coexist, and we must also establish respect so that we can also share life. Nosotros siempre se lo hemos respetado a ellos. We have always respected them. Nuestros ancestros les concedieron tierras, les concedieron muchas cosas a cambio de convivir en respeto aquí sobre este sagrado continente. Even our ancestors, we shared our land with them, we gave them gifts and we shared many things with them, even to assure that they would survive. Así que en la actualidad pues nosotros no
No mendigamos esos derechos, simplemente pedimos que se respete la convivencia. We don't beg for these rights. We simply demand that the respect for the responsibility to share a life. Nuestros ancestros fueron muy claros Our ancestors were very clear on this. en decir que en la madre tierra nadie es más grande, nadie es más pequeño. It was said that on Mother Earth no one is more, no one is less. Todos somos parte de esta gran maravilla que es la vida misma. We are all part of this sacred, what is life. Así que los dejo con la invitación de luchar. I invite you once again to continue to struggle. Tenemos que descolonizar el pensamiento y el espíritu de nuestros pueblos. We must decolonize our mind and the spirit of our peoples. Tenemos que regresar a tomar nuestros principios. We must return to our principles. Es importante ver hacia nuestro pasado y revisar cómo vivían nuestros ancestros. It is important to recall our past and revive the understandings of our ancestors, Para ver claramente hacia dónde vamos nosotros. to see in which direction we are going, what our journey befalls us. Gracias hermanas, gracias hermanos, Thank you. gracias Shannon, Thank you, Shannon. gracias al pueblo y nación Adam que nos recibe esta tarde. Thank you to the Autumn Nations. Así que les dejamos el espacio libre para que ustedes formulen sus preguntas, si es que tienen preguntas hacia nosotros en esta tarde. And if there may be questions. Gracias, Mateos. La proclamamos.